D'Emissioun Faszinatioun Motorsport gëtt ënnerstëtzt vun der Entreprise Zenners SARL vu Kruuchten. Zanter 2010 maache mir all Aart vun Terrassementer an Demolitiounen, sief et fir Privatleit, Entreprisen oder Promoteuren. Kontaktéiert eis ënnert der Nummer 6 91 264 995 oder per E-Mail op zennersmarc at pt.lu. Mir soen Iech häerzlech wëllkomm an eiser Emissioun Faszinatioun Motorsport. Déi nächst gutt hallef Stonn gesitt Dir exklusiv Rallye-Epreuven. 4 mol ware mir an der Belsch, eemol am Frankräich. Déi éischt Statioun vun der Emissioun sinn d'Legende Boucles de Bastogne ugangs Februar. Ugangs Februar ass de Rendez-vous ginn zu Baaschtnech fir d'Legende Boucle de Bastogne. Zwee Deeg laang gouf alles, souwuel fir Mënsch wéi och fir Maschinn, gefuerdert. Start war Samsdes de véierte Februar um 8 Auer 30. Um Start waren extrem vill Escorten, mee mat der Nummer eent geet e Porsche op d'Streck, an zwar de Bernard Münster. Op der Arrivée vun der éischter Speciale ass hien awer nëmmen den Dräizéngten am General. Direkt mat virbäi war de François Delcourt mam Escort, Leader no der zweeter Speciale. D'Freed war net vu laanger Dauer, wëll no der WP 5 huet de Fransous missen opginn, wëll et Problemer mam Moto vum Escort gouf. No dem Abandon vum Delcourt huet de Cédric Cherain d'Féierung vum Rallye iwwerholl mam Escort mat der Nummer 5. No dem éischten Dag war de Cédric Cherain nach ëmmer de Leader, trotz Problemer mat der Zündung um Routier. Net all ze wäit hannert dem Cédric ass op Plaz 2 de Stefan Stuff mam Eente Escort. De Flammana hat schonns 2011 d'Legende gewonnen, wéi déi nach zu Spa organiséiert gouf. Da kënnt op Plaz 3 de Christophe Dacko mam Belge Escort. Den zweeten Dag Rallye ass schlecht ugaang, déi éischt Special ass wéint Sabotage schonn ofgesot ginn. De Leader Cédric Cherain huet och direkt missen opginn, wëll de Pont um Escort futti gefuer ass. Un der Spëtzt fanne mir dann de Stéphane Stuff. De Gisela de Mevius war zwar schnell, konnt awer un der Spëtzt net mathalen. Dozou kënnt nach Platten an der éischter WP. Zum Schluss gëtt hien de Sechsten am General. Beschten Auslänner bei dëser Editioun gëtt de Fransous Eric Roffré, Siwenten mam Ford Escort. Am Nomëtteg war dann d'Arrivée zu Baaschtnech. De Fënnefte gëtt de Sebastian Incardona mam Ford Escort. Plaz 4 geet un den Emile Breitmeyer, deen och am belsche Rallye-Championnat mat engem Skoda R5 fiert. Um Podium stinn als Drëtten de Christophe Dacko mam Escort, deen an der leschter Etapp Special nach eng Plaz verluer huet. Iwwerraschend Zweete gëtt de Gino Kenis mat engem BMW 325, deen alles ginn huet op de leschten 22 Kilometer. A gewonnen huet de Stefan Stuf mam Eente Escort. Den Haspengouw Rallye, éischt Manche aus dem belsche Rallye-Championnat, gouf samsdes de 25 Februar gefuer. 12 Specialle waren um Menü. Mat der Nummer eent op der Streck de Gino Bux, deen 2023 mat engem Polo R5 d'belsch Rallye-Meeschterschaft fiert. Den Adrien Fernemont ass Fënneften no den éischte 4 Speciallen, kënnt awer an der ES 7 vun der Strooss of, beschiedegt de Radiateur vum Skoda an huet missten opginn. D'Iwwerraschung an der Ugangsphas war sécher de Maxime Potty, dee mam C3 un der Spëtzt ass. Dëst Joer ass hien net méi mat engem Auto vun Digisport ënnerwee, mee de Preparateur heescht elo PH Sport aus dem Frankräich. Changement och fir de Cédric Cherain, D'lescht Joer nach mat engem Porsche T3 um Depart, fir d'Saison 2023 fiert de Cédric mat engem Hyundai. No 4 Speciallen läit hien op der sechster Plaz. Start Nummer 6 ass de Chris Prinsen mat engem Citroën C3 vu BH Sport. De Lokalmatador läit op der zweeter Plaz no der éischter vun 3 Bouclen, säi Retard op de Leader nëmme 6,3 Sekonnen. De Fransous William Wagner war schonns 2022 hei um Start, fir seng Saison am franséische Rallye-Championnat virzebereeden. No 4 Speciallen ass hien den Drëtten. Säi Retard op de Leader awer nëmmen 8 Sekonnen. Dann hu mer hei am Bild de Lëtzebuerger Lizenzéierte Charles Münster, Zéngten no den éischte 4 WPen. D'Schlussphas vum Rallye war nach spannend bis déi lescht Meteren. Ëm d'Victoire hunn de William Wagner an de Maxi Potti gekämpft. No der Ligne d'arrivée gouf spannend op d'Klassement gewaart. Et gewënnt de William Wagner um Polo mat 0,6 Sekonnen Avance op de Maxime Potti. Drëtten gëtt de Cédric Chérin mam Hyundai. Säi Retard op den éischten 18,3 Sekonnen. De Gino Bux féiert am General, war net ganz zefridde mat sengem Rallye, mee ass awer optimistesch fir déi next Courssen. E Citroën C3 fanne mir op der fënnefter Plaz mam Cédric De Cecco. Néngte gëtt de Lëtzebuerger lizenzéierte Charles Münster mam Hyundai. De Marvin Henrard fiert säin éischte Rallye am belsche Championnat mam Porsche a gewënnt prompt de Groupe GT. Am General gëtt hien den Zwieleften. Siechzéngte gëtt de Patrick Diels mam BMW E 87 a Gewënner vum M-Cup. Den Dirk Deveux mam Sierra Cosworth gewënnt d'historesch Wäertung a gëtt den 21. am General. Dann hu mer och nach d'Junior-Wäertung, wou de Jonas De Wild de séiertste war. De Flammänner kënnt op déi 22. Plaz mam Renault Clio. Dräi Wochen nom Haspengouw Rallye stung mam South Belgium Rallye déi next Course aus der belscher Rallyemeeschterschaft um Programm. Mat der Nummer eent geet de Maxime Potty op de Parcours. Mam Citroën C3 setzt hien sech direkt un d'Spëtzt. Nummer 2, de Cédric Gerard huet mam Hyundai bësse Krämp fir ganz vir matzemëschen. Am Laf vum Dag gëtt et eng oder déi aner Evolutioun, mee no 4 Specialen ass de Cédric de Fënneften, mat trotzdeem nëmmen 11,8 Sekonnen hannert dem Leader. De Gino Bux fiert säi leschte Rallye mam Polo vum Team SXM. De Gino ass de Véierten no der éischter Buckel, mee an der WP6 kënnt hien liicht vun der Strooss of an huet missen opginn. Den Adrien Fernemont läit op der drëtter Plaz no 4 Specialle mam Skoda. Ganz schnell dës Kéier de Cédric De Cecco mam Citroën C3. Hien ass den Zweeten am General no 8 Speciallen. Dono war hien um Routier bëssen ze schnell an ass vun der Police aus der Course geholl ginn. Hannert de 5 éischte fanne mir de Bastien Rouard, Sechste mam Hyundai mat engem Retard vu 35,2 Sekonnen. De Maxime Potty gewënnt säin éischte Rallye a senger jonker Karriär. Um Enn hat hien 10,5 Sekonnen Avance op de Cédric Cherain. Och nom Podium op der drëtter Plaz ass zum Schluss den Adrien Fernemont mam Fabia Rallye 2. Eng gutt Progressioun fir de Bastien Rouard no dem zweete Laf vum Championnat. Hei zu Vresse-sur-Semois gëtt hien de Véierten. Groupe RGT gewënnt de Romain Dellé mam Porsche 991 GT3. Maxime Petit et Renaud Herman, s'il vous plaît. Et c'est Citroën C3. Adrien Fornémont et Samuel Mayen sous les applaudissements d'une foule en délire, s'il vous plaît. Déi éischt Asav-Course vun der Saison war de Rallye Sprint de la Lomme bei Saint-Hubert. Eng Speciale vun 22 Kilometer ass dräimol gefuer ginn. 108 Autoe waren um Depart an et gewënnt den Dylan Henrard mat engem Mitsubishi Lancer Evo 10. Eng extrem gutt lescht VP fiert de Christophe Dacko mam Porsche GT3. Hie kënnt nach vun der véierter Plaz op Positioun Nummer 2 no vir. Drëtte gëtt de François Ferrette mat engem Mitsubishi Lancer Evo 9. Den Olivier Collard ass mam Lëtzebuerger Luc Calmes als Co-Pilot un de Start gaang. Si kruten an der leschter Speciale e Platten a si vun der drëtter Plaz op déi sechst no hanne gefall. De regionale Rallye de Printemps gouf den 12 Mäerz gefuer. Start an Zil war zu Nanzeg, d'Special war zu Weselis. Trotz delikate Bedingunge gewënnt de Quentin Gilbert mam zweeradgedriwwenen Alpine. 16,4 Sekonnen hannert dem Gewënner ass op der zweeter Plaz de Jean-Renaud Marchal mam Citroën C3 Rallye 2. An Drëtten gëtt de Frédéric Nayon mat engem Mitsubishi Lancer Evo 8. D'Emissioun Faszinatioun Motorsport gëtt ënnerstëtzt vun der Entreprise Zenners SARL vu Kruuchten. Zanter 2010 maache mir all Aart vun Terrassementer an Demolitiounen, sief et fir Privatleit, Entreprisen oder Promoteuren. Kontaktéiert eis ënnert der Nummer 6 91 264 995 oder per E-Mail op zennersmarc at pt.lu.